khöma Ama, ba mi'aefa khöma ena'ö mafetu ya'ahowu. Ba no irege dödögu öbe'e ndra'ugö andrö, no öfakaodo khö laluamö. Ya'o yaŵa andre zamunu lalö andrö, börö da'ö, ba lö ösa itörö khögu dödögu. Lakhömi Lowalangi si yaŵa. Tafondrondrongo ganguma'ö Lowalangi, tehalö moroi ba zura Mataio faza 4 ngawua si 1 irugi si 11. Imane ganguma'ö Lowalangi. Aefa da'ö, ba i'ohe ba danö si mate Yesu Geheha, ena'ö itandai Ia afökha. Ba me lö si manga Ia 40 bongi wa'ara, ba olofo Ia me aefa da'ö. Ba möi khönia zanandraigö andrö, imane khönia, "Na Ono Lowalangi ndra'ugö, ba wa'ö ena'ö tobali roti gara andre." Ba itema linia, imane, "Tenga ha ba duria auri niha, ba ngawalö li fefu si otarai ba Lowalangi auri niha." Ba i'ohe Ia ba mbanua ni'amoni'ö afökha, ba mbubu gosali ifa'aso. Ba imane khönia, "Na Ono Lowalangi ndra'ugö, ba tibo'ögö tou, tola sa so ba zura. Uŵa'ö ba mala'ika andrö khönia dania, ba khömö andrö, na taya tanga ndra'ugö, fa lö manene gaheu ba gara." Imane khönia Yesu, "So göi ba zura, böi tandraigö Zo'aya Lowalangi." Ba i'ohe Ia afökha, ifasao li salaŵa sibai, i'o'a'ö khönia banua ba gulidanö fefu, awö lafönia. Ba imane khönia, "Ahono ube'e khöu da'ö, na ötuhi danö ba wangatokhoga." Ba imane khönia Yesu, "Me da'ö göi Satana, tola sa so ba zura, lö Zo'aya Lowalangi, Lowalangi, ba ha Ya'ia sibai." Awena lö Ia afökha, ba hiza, ba la'ondrasi Ia mala'ika. Ya'ia da'e dödö ba fasumbata si föföna, si ua ba si tölu, ba si föföna ua tafondrondrongo ganguma'ö Lowalangi, imane, "Ba da'ö niŵa'ögu, na so zangata si tanömö, ba lö oya-oya ibasi. Ba na so si lö alibagö tanömö, ba oya ibasi dania. Ba balazi dödö zamösana, böi alulöu, ba he'e zi sohe. Si fao hagölö fame'e, da'ö sa zomasi Lowalangi." Manunu. Da'ö ita möi ba mbuku Zinunö numero 309, na ta'ofanöi dödöda. Ayat 1. Da tafaohagö dödöda ba wanunö Lowalangi si fasui, ni'ohesi ba fona. Si föföna, tokoh si bakha zi tatu awö, si dua, vokal grup Salom, si tölu, Tony Bulan Hambawa, si öfa, ketua Komisi Pertumbuhan Jemaat Tuawu. Iada'a, ketua Komisi Bapa Jemaat Tuawu. Bapak-bapak. Ada bapak. Mana bapakku? Jelas-jelas semua bapak-bapak. Ya, tante. Au. Itu loh. Bukan di atas. Di lantai satu. Nomor. Vokal grup Salom. Hulö zi gabu-gabu. Hulö zi gabu-gabu. Ada uang di situ ya. Tuan Hamawa. Ia irorogö dödömi awö gera'erami, fa'ohahau dödö andrö khö Lowalangi. Sabölö moroi ba gera'era niha fefu, ba khö Keriso Yesu Pangandröta. Ma'andrö saohagölö Lowalangi. Omasi fa'ahakhö dödöu dozi ya'aga ba dania. Samigu fa'ara ba wondrorogö banua, gemalala mofanö ba dödöu. Latarango dödöu suduta, ba no si Ya'e ma'ondangi ade, ba sumange ba basu daroma li-Mö ba zi matitu mate. Lowalangi ya'odo zohede ba mbanuau, fakake genoni-Mö, irege tola te'ambrogö ira ba wamati, te'ambrogö dödöra, wa ha Lowalangi andrö Yesu Keriso ya'ia. Ira ama ina gamasöra So'aya. Taroma li Lowalangi si tobali dödö khöda si mangkani si mangkani ba Covid khöda ba BNKP. Tehalö moroi ba zura Ngenu-ngenu Yeremia faza 3 ngawua si 49 irugi ngawua si 57. Sura Ngenu-ngenu Yeremia faza 3 ngawua 49 irugi ngawua si 57. Imane taroma. Mo'ala'ala ba nöhörögu, lö mamalömalö, balazi faigi moroi yaŵa, balazi faigi lala Yehowa moroi ba zorugo. Afökhö bakha dödögu, be'e Yehowa andrö. ba nono alawe andrö banuada fefu. No lagohi ndra'o nifo'ohe fofo si faudu khögu, lö mbörö-börö, no la'etu'ö nosogu ba go'ohu danö, ba no lahawu'ö ndra'o. No ilawui högögu danö, ba mane si mate. Ba no mangandrö li ya'o Yehowa moroi ba wondrege nono. Ba no fönonomo ya'o. Böi duhö göi dalinau, okafui dödögu to'o, no ahatö ndra'o, me aodo khöu mane, böi busi dödögu. Irugi da'ö ba wombaso, taroma li Lowalangi, ira ama, ira ina ni'omasi'ö ba Zo'aya, wowai ita ba döi Zo'aya Yesu Keriso. Shalom. Shalom. Tasuno Lowalangi ba tanö saohagölö. No tola itolo ita ofeta ba ginötö andre. Ena'ö manö börö wa'abölö dödö hano. No iwara fa'afökhö Lowalangi ita sama-sama. Amin. Ama ina, ni'omasi'ö ba Zo'aya, tuho daroma li Lowalangi si no tefa'ö ita. Ahadi Yehowa lambawa. Ira ama ina ni'omasi'ö ba Zo'aya. Ba daroma li Lowalangi si no tabaso andre ba ni'andrösida. Pelayanan Lowalangi. Ya'ia da'ö ketika seorang ibu diohe nononia ba rumah sakit untuk dilakukan operasi besar. Dia tahu, nah, kalau mengandung ba rumah sakit tadi sebelum masuk ruang operasi, ba kita ada ruang tunggu di situ. Nah, sebelum di ruang operasi. Kalau mengandung, awai mengandung, kalau kita tunggu ba raja, kita lihat waktu, semua. Si lö andrö te'udu mamasumöta. No la'ohe ba wameri. No la'ohe ba danö wamosabu. Tapi satu hal yang ama ina ni'omasi'ö So'aya. Na tafaigi ba daroma li Lowalangi andre. Memang kadang iman itu bukan ketika kita berkata di depan siapa. Tapi kadang iman yang timbul itu ketika kita duduk sambil menangis, mungkin di situ pertaruhan iman kita dan doa yang tulus. Nah, seperti ini, saya putar. Nualu, tapi famatinia fe'aonia khö Lowalangi. Mörö sabar. Kui Lowalangi mau. Ira ama ina ni'omasi'ö ba khö So'aya. Da'ö nizara-zarania ba zi no tabaso mege ba ayat ke-19 irugi 51. Zara-zara khöda ba wangombakha ira ama ira ina ni'omasi'ö ba khö So'aya, mege ba da'ö, mo'ala-ala hörögu lö mabali-bali. Ayat ke-19, 50, 51, hewisa zalua fo'ala hörö khö Yeremia mane ngeni Yeremia andre. Ifa'ema khöda ira ama ira ina ni'omasi'ö ba khö So'aya. Ba bahasa Inggris ini memang air mata terus-menerus bercucuran dengan kami. I'ombakha'ö khöda ba da'a ira ama ira ina ni'omasi'ö ba khö So'aya, wa'alua wa'abölö sabölö. Irege na tafaigi mege ba ayat si 19, ya mo'ala-ala manö hörögu lö mabalö-balö. Ira ama ina, andrö no awai be'enia si lö hadöi. Dia tidak bisa bersuara lagi, tapi dia masih sedih, dia merasakan tekanan. Tapi börö me tebai me ia si ateta ba hörönia zangombakha, wa ia no alua khönia wa'abölö sabölö. Ama ina ni'omasi'ö ba khö So'aya. Ba da'ö te'ombakha'ö khöda, wa famati ba fanötöna ya'ita samati khö Lowalangi, tenga ena'ö ahono ba ngawalö noro dödö, andrö si falukha ita zamösana. Tenga ena'ö ahono ita, tetapi na tafaigi ba da'a, justru ibe'e sambua khöda wamaha'ö Yeremia, möi tame'e tanö föna Lowalangi, justru kita mau meratap di depan Tuhan. Iman tidak memerintahkan kita untuk diam. Tetapi khöda ba da'a justru iman membawa air mata di hadapan Tuhan. Ada selalu ayat si 50 dania, ba lasifaigi moroi yaŵa. Ba lasifaigi lala Yehowa moroi ba zorugo, sampai Tuhan memandang dari atas dan melihat dari surga. Ira ama ina ni'omasi'ö ba khö So'aya. Börö me soroi dödö Yeremia ba we'e, ba andrö dania ba lasifaigi moroi yaŵa. Atulö niŵa'ö ba gamaedola zalua khöda, na sindruhu wowengu, na sindruhu we'e, ba talua da'ö hörö anak-anak. Artinya, si moroi dödö, si moroi famati ba we'enia andrö, irege ira ama ira ina, ifaigi. Ba ayat si 19, 50, 51. Ira ama ina ni'omasi'ö ba khö So'aya, furi-furi bahwa air mata tidak menjadi air. Justru dalam air mata ini adalah cara kita bertahan. Ifa'ema khöda ba zi ma'ökhö, ya'ita si no so ba nahia, bahwa kadang-kadang ketika kita tidak bisa bersedih, na tebai mu'ao ita khö Lowalangi sibai ba wa'abu dödö, ba tö da'ö ni'ilania taŵa hörö. Saya mengatakan kadang-kadang air mata ini adalah bahasa doa yang tulus, yang jujur. Kenapa? Karena air mata tidak bisa menipu bagaimana kondisi kehidupan kita di dalam. Na fehede tua manö, tahofu wehede. Na tafaigi ba zura 2 Razo faza 20 ngawua si 5. Imane taroma li Lowalangi, no urongo wangandrömö andrö ba taŵa höröu, ba no u'ila. Ba da'ö fadöhögö khöu dua bongi tö, ba möi khömi yaŵa ba gosali. Da'a fangandrö Razo Hezekia. Me te'ombakha'ö khönia wa ya'ia mate, ba me lau mangandrö si fao taŵa hörö ba me ya'ia tanö föna Lowalangi. Iŵa'ö khönia Lowalangi, no urongo wangandrömö andrö ba taŵa. Irege dania iŵa'ö khönia Lowalangi, ba tefadöhögö khöu, ba tenönö nosou 15 fakhe tö. Ira ama ina ni'omasi'ö So'aya ba da'a sambua ba dödöda fefu. Ketika ada tangisan, air mata, doa yang tulus, yang jujur di hadapan Tuhan. Seberapa hancur pun hidup, seberapa lelah pun hidup ini, seberapa hebat pun doa ini, gofu hewisa wa'abua nondrota, osi taŵa hörö andrö. Andrö ira ama ira ina ni'omasi'ö ba So'aya. Ba oi si föföna ayat 9, 50, 51. Göi-göi bani. Göi-göi. Böi be taŵa hörö bani. Ba zi ma'ökhö andrö, justru si dua. Ayat 52, 54. Ya, menurut ba da'ö wa'aurinia, kata basu ira ama ira ina, imane ba ayat si 52. No lagohi ndra'o nifoloi fofo, si faudu khögu lögö-lögö. No la'etu'ö nosogu ba gohö-gohö danö, ba no lawu'i. No lawu'i högögu idanö ba umane, si manö. Ira ama ina ni'omasi'ö ba So'aya, na tafaigi ayat 52. Si dua iŵa'ö lawu'i ndra'o kara. La'etu'ö ba gohö-gohö lawu'i kara, ba si tölu ayat 54, ba lahögögö ndra'o. Ira ama ina ni'omasi'ö ba So'aya, da'a sambua gambaran nibe'e, duma-duma hewisa wa'auri ndraono Gizera'eli nifa'ema ba ginu'inu Yeremia. Yang menolak kepada ada satu gambaran yang pertama, seperti burung yang nifoloi fofo dalam tradisi Israel, budaya Israel. Burung itu adalah satu simbol karena sering dia berjalan dan sering dia tidak lari. Jadi, ibe ba da'ö no amaedola fofo niboki ndra'o. Irege aetu ndra'o ba gohö-gohö. Ba ya'oi högögu. Ira ama ina ni'omasi'ö ba So'aya, ba da'a tefa'ema wa sambua ia duma-duma ba da'a hewisa niha si lö fa'abölö sa. Ya, me no lato mege no, me ena'ö ba lö atau me ini atau taŵa hörö, si dua imane wanguma'ö, no amaedola niha zi la'etu ba gohö-gohö, ba no ilawu'i högögu idanö. Hewisa la'etu ita ba idanö ba molo. Ira ama ira ina, tebai tabokai mbawada. Ba wangandrö fanoro. Da'ö wa imane, na tabaso ayat 54 mege, no ilawu'i högögu idanö, ba umane tödögu. Dalam terjemahan aslinya dulu ada, tenga ba umane, tenga mo'awi ada, yo ba umane tödögu, si mate ndra'o. Saya mati. Ira ama ina ni'omasi'ö ba khö Zo'aya. Ba ayat 54, imane wanguma'ö, na tafaigi da'ö Yeremia da'ö sebagai maksudnya, abarati mate, lö fa'auri dasa. Lagohi mege si mane no, mege ba gohö-gohö, lawu'i kara, ba lalawu'i högögu. ma'omasi'ö ba khö Zo'aya. Na lamane ba bahasa Indonesia, bahasa secara pepatah, sudah jatuh tertimpa tangga pula. Ya. Jadi, lö hadöi lala sa'ae, baero Lowalangi khöda si mate. Ba da'a, ba daroma li Lowalangi andre, Lowalangi khöda, wa si manö iwa'aurida ita samati andre no amaedola zi no tehawi. No amaedola zi no tehawi idanö. Noa mekhu ba da'ö sempurna, bahwa dalam kehidupan sudah di tempat yang gelap, senyap dan pengap. Lö hadöi sa'ae si tobali tandra-tandra wanolo ira ama ira ina ni'omasi'ö ba khö Zo'aya. Tapi sambua ibe'e khöda wanötöna. Heŵa'ae so ita zi no amaedola ba gohogoho, ba lala wa'aurida, he ba ngawalö wamakao no amaedola zi so ba gohogoho ita, ba ngawalö masala ba wongambatöda, ngawalö masala ba ndraonoda, ngawalö masala ba lala halöŵöda, termasuk ba kesehatanda, ba lala wa'aurida si no ma'ökhö. Atau juga ibarat lubang kekecewaan yang terjadi dari ini. Bahwa kita Lowalangi, Lowalangi, dan saudara No idöni yaŵa ndra'odo moroi ba gohogoho famatigu andrö, moroi ba damu sowuyu, ba no ifonaha gahegu ba dete gara, ba no ibe'e fekara. Ini bahasa Indonesia, Dia menolong aku keluar dari kubangan yang gelap, dari lumpur dan dari tanah liat. Ia menegakkan kakiku di atas gunung dan menegakkan langkah. Da'e ibe'e duma-duma Daud. Ibe'e duma-duma Daud da'e ira ama ira ina ni'omasi'ö ba khö Zo'aya ba zura Zinunö 40 ba basi 3. Hewisa me igohi-gohi ia Saul. Börö me ia so kubaloi sebelum tobali ia razo. Hewisa na aekhu niha ba danö sowuyu. Na ba terjemahan asli ba da'ö, hulö ba geri ia na khöda ba da'ö. Ba da'ö hulö ba gawu andrö, so gawu andrö, hulö söbi ita toma, na no möi ita ba dete gawu andrö, ma ba dete gawu andrö. Itu yang dikatakan di sini dari lumpur dan tanah liat. Ya, me no lagö da'ö Dawido wa'aekunia, ba iŵa'ö wanguma'ö, no idöni yaŵa. Daud mengibarat. Ibaratkan ba da'ö Dawido ira ama ira ina ibe'e sambua gambara bahwa si tola mamazaŵa ya'ita na no aekhu ita ba gohogoho andrö. Tenga awöda niha, ha Lowalangi. Semua mengatakan begitu. Jangan takut pada kegelapan. Jangan takut pada lumpur lubang. Jangan takut pada satu lubang kegelapan dalam hidup ini. Karena di situ sebenarnya Tuhan sedang menanti kita dengan satu cahaya yang baik. Laŵa'ö ba zura Zinunö 33 ba si 4 dania. Ba he utörö ba danö si mena lö wa'amate andrö. Ba lö ata'udu zi lö sökhi, awögu sa ndra'ugö si yaŵa andrö ba be'e andrö khöu, da'ö ngala. Mane wanguma'ö ulidanö andre oya ngawalö. Oya ngawalö zi tobali solohi ya'ita. Oya ngawalö molö solabu ya'ita niŵa'ö ba ngenu-ngenu Yeremia. Tenga da'ö gafuriata dua-duada fa'atekiko na mutaröi gohoa ira ama ira ina. Na lö taröi Lowalangi si fao famati. Ada cahaya bagi orang. Ya'ia niŵa'önia ba ayat 55 ayat 57. Io ba da'ö. Ba na mangorifi döimö ya'ugö Yehowa moroi ba wamoröi gohoa. Ba no öfondrondrongo we'aogu andrö, böi iturö dödö galingau, afui dödögu tologu. No ahatö ndra'ugö me no mu'aolo khöu imane, böi usö dödö. Ya ama ina, na tafaigi ba ayati si 55, ayati 57, sambua fanötöna da nibe'e Yeremia. Ma'o ndra'odo, imane, böi usö. Na terjemahan bahasa Indonesia, imane wanguma'ö, jangan. Ama ina, ni'omasi'ö ba Yesu aya. ita iada'a. Tapi yo ba dani, ba wangandröfini manö Yehowa moroi ba wonege gohokoho andre. Saya baca beberapa tafsiran yang baca wonege gohokoho. Yehowa hidup di bawah teknologi. Nah, bahwa di teknologi sekarang lalu, benar-benar kehidupan ini di bawah sekarang, di bawah titik nol. Artinya tidak ada pengharapan. Artinya na so zogömi-gömi lau, fondrege zogömi-gömi na saba lau so ia ba. Padahal mu'ao ia imane mama na wara fitri ya Yehowa, moroi ba wonege gohokoho andre. Itu bahasa Indonesia dari dasar lubang yang dalam. Ya, betul kan, mana ramai lagi, ha? Si no amaedola naha wamakao ba nono Gizera'eli ba Babeli, ya'ia labe'e ira ba gurunga ba danö danö, lö hadöi fadu, lö lala-lala nani, ba ba da'ö so ira bakha, ba ba da'ö mangarö-ngarö ira. Da'ö ni'onia ba da'ö, ba wangandröfini ndra'ugö Lowalangi, moroi ba wonege gohokoho andre. Lö tatu na labe'e göra, so gurunga, yaŵa, ba da'ö gurunga ba danö danö bakha, dan beberapa penafsir berkata, ira ama ina ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, kadang-kadang luka sejati yang diusir lahir dari kedalaman, bukan dari. Sakali tö uŵa'ö, kadang-kadang doa yang tulus ini, doa yang benar yang Tuhan kehendaki dalam kehidupan kita, doa yang sejati itu lahir dari kedalaman. So ia moroi ba wonege na no tarugi, ma no tayani gohokoho. Kadang-kadang kalau situasi baik kan, kadang-kadang mangalöga, tola so, tola lö, na mangalöi talau, lö mangalöi, jadi masalah, börö so manö ngawalö so khö. Tapi mane ba da'ö lö, iŵa'ö wangandröfini ndra'ugö moroi ba gohokoho andre ba ötema ligu mane, böi busi. Ira ama ina ni'omasi'ö ba khö Zo'aya. Saya mengutip satu kalimat ba ayat si 55 itu. Doa sejati lahir dari kedalaman. Benih harus dikubur dulu sebelum bertumbuh. Doa yang tulus sering lahir ketika harga diri dihancurkan. Ira ama ira ina, me ubaso da'ö, ba ufakhai ia ba zura ba Buku Zinunö nomor 35. Lala halöŵömö nihalö mata tabaso ba ayat tölunia, ayo ba dania, no amaedola guli tölu tanö ba. Na lö itörö ba ogou, lö ifuli. Kadang-kadang ira ama ira ina ni'omasi'ö ba khö Zo'aya ba wangehaogö fa'aurida andre moguna göi. Kadang-kadang so ita ba gohokoho. Ada kita di titik di bawah nol. Ada kita di titik dasar itu yang mungkin manusia tidak mampu. Tapi be'e khöda sambua ba dödöda ba zura enu-enu Yeremia andre. Iŵa'ö khöda ba wanguma'ö, no ahatö ndra'ugö me muhaogö mane, böi busi. Kalau kita mengeja kalimat ini, sederhana sekali. Pertama, ibu dan bapak. Ibu dan beromo, ba so So'aya, ba hede ndra'ugö. Beliau mau, engkau dekat tatkala aku memanggil, engkau berfirman, jangan. Ira ama ina ni'omasi'ö ba khö Zo'aya. Ifa'ema khöda ba da'a bahwa Tuhan tidak pernah mengirimkan perwakilannya ketika kita bersedih. Sabö'ö na ya'ita. Apalagi na para pejabat, na para zura undang, na lö inötöra, na memang mewakili. Tapi ba daroma li Lowalangi andre, iŵa'ö khöda no ahatö ndra'ugö muhaogö khöu ba mane, böi busi. Ama ina khöda muhede ba zi ma'ökhö andre, ba banua Keriso ba jemaat BNKP Pau. Imane khöda Lowalangi, dödö, jangan. Tuhan tidak pernah mengirimkan wakilnya untuk datang, tapi Dia sendiri yang datang kepada kita memeluk jiwa kita. Itu yang sedang. Ama ina, sobat kita. si so ba wangandrö ba zi mötöna si mangandrö so ba bohoho forege zabata ba sa'ae. Ayo, doa orang benar besar kuasa. Persoalan bagaimana dengan doa? Apakah kita berseru dengan sungguh-sungguh atau lau na ya'ia ba lau na tenga, kalau manö ba mangandrö? Maka andre, ba daroma li Lowalangi khöda ira ama ira ina. Yo ba duho mege hati Yehowa no pao. Ba ayat 57 andre ibe'e khöda ba. Setiap seruan kita kepada Tuhan, setiap panggilan kita kepada Tuhan, pertama, Dia tidak memberi kita baginya, tapi Allah sendiri yang datang. Yang kedua, Dia memberi ketenangan bagi kita di dalam Jangan. Ya, itu adalah orang. Dan kamu bukan manusia, Bapak. Mungkin kehidupan kita saat ini ibarat seperti Ma'aurida so ita ba gopo sabata Selesto, ba lö niha si tola manoya. Tapi ba zi mata diberi sama ke dalam guna bahwa Lowalangi ia sama ba. Ini minggu-minggu asing. Ofeta ita ba minggu ba wa'andrö fa'ahakhö So'aya Yesu Keriso. Dan mafana dödöda ira ama ira ina. Sambua wanema, sambua wangarö dödöda ba So'aya Yesu Keriso lö irai. Iya. Mitana dödö khöda kami ba lima zura Yeremia pasal 3 ayat 57. No ha Hiza So'aya öfondrondrongo, ba öfatö'ö dödöma, ötologa, ba be'e wa'arö dödöma, böi ösi. Iada'ö si falukha do si fa'anö ba dania So'aya, ba ngawalö gangandröŵa dödöra, he na fondrege wa'afökhö fondrege, ngawalö wa'arö dödöra. Irege atöta wahörö So'aya sofeta ba faduhu dödöma si börö ba He Lowalangi, ba ba ya'ia khöra. Ya, buku si nomor 30, dan Yesus, ya. Me no ta'o'ö daroma li Lowalangi, hadia tafaogö lida ba